Потом потеки аэропорта Украины к шпайка Россия. У президента Украины Украину Владимир Зеленский улон бау рокет джонг шпайка Россия. Улапан пропом як аэропорта Венеция менен касни. Хака нико видео пилабан юи як нико чинча. Хака чинга чинкаран джонг президента Украины улон. Щойно мені доповіли про ракетний удар по Вінниці. 8 ракет проти нашого міста, проти нашої мирної, доброї Вінниці, яка ніколи не загрожувала Росії жодним чином. Ракетний удар, жорсткий, цинічний, повністю зруйнований аеропорт. Вони продовжують знищувати нашу інфраструктуру, наше життя, яке будували ми, будували наші батьки, наші дідусі, бабусі, покоління України. Налайой карипот. Bau roket juga sampai ke Rusia. Ulahit ya ke airport di Venesia. Ula ongru, om tanggui roket. Henry sampai ke Rusia. Kila siap dus menurut prateli ki roket akan ikan nongba apa iya jungi. Kani ikan nongba, kam syam labu jungi ke Rusia. Ini ke Rusia kan ikan nongba. Henry kani ke jingja ke mumpai perkat. Kala jam menin ke sini. Kumta, kani ke airport kelap prapum. Empat ki sampai ke Rusia tidak ngayi peteng. Ban penjat pen prak di jendron jeng em, ban ban siem ke jim jengi kino Ukrain. Kubli sebuah.